Varda che te aviso, basta, vojo smetere. No, co e pension basta, no val più a pena. Eh sì. Po, co e fortuna che gavemo noialtri, bechemo tute vece che de pension tira a minima. E te par che mi posa viver co na minima? No go da magnar, no? Po Fabieto, e vece no xe miga più come quee de na volta, che te a moava subito a borseta. Adeso resta tacae. Oh, se po ti trovi a vecia che ga anca l'artrite su e man, no ti ghe a porti miga via, sa, a borseta. Te toca portarte casa vecia, capoto, borseta. Comincia a deventar impegnativo. Anca l'ultima, oh. Quea de stamatina? Quea sota, co l'ocio tuto storto. Ma che storto, de vero el gera! E me xe restà in man, no so gnanca come. Ga da eser stà quando che ti te ghe tirà che tonfa in testa. Tonfa. E ti me ga dito: "Movite, rancura tuto quel che se move." Mi go visto l'ocio saltare, me go meso in scarsea, no? Che po volevo anca tornar indrio a darghelo. Ma el se ga meso subito a segar: "Aiuto, i me strupa, i me strupa!" Ma chi vusto che te strupa? Ma ti te ga visto in specio, oh?